Сайн байна, хүндэтэ манай харагшад. Орожо ерэһэн шэнэ жэлээр та бүгэдэниие халуунаар амаршалаад, элүүр энхые хүсэнэбди. «Арадай абдарһаа абтаһан дуунууд» гэһэн түсэлнай үргэлжэлһөөр. Арадай дуунууд хүнэй ажабайдалай таһаршагүй нэгэ хубинь. Хэзээ нэгэ урда сагта хүн гүнзэгы мэдэрэл, сэсэн бодолоо уран гоёор найруулжа, дуу зохёоһон байна. Тэрэ дууниинь олоной дунда таража, дамжан хубилһаар арадай дуун болоо бэзэ. Бидэ, буряадууд, тоонто нютагаа, хайрата эжы абаяа, аха дүүнэрээ, үетэн нүхэдөө, хүлэг мориёо магтажа, бүхы наһан соогоо дурсажа, хайрлажа ябадаг зон гээшэбди. Тэрэ нютагаймнай хүгжэм дуу зүрхэ сэдьхэлыемнай уяруулжа байдаг эди шэдитэй. Мүнөөдэрэй манай айлшан залуу дуушан, бэлиг талаантай Алина Дондукова. Сайн байна, хүндэтэ харагшад. Би хадаа Хада уулын Захааминай аймагай Дүтэлүүр нютагай гээшэб. Минии гоё Дүтэлүүр нютагта образцовый ансамбль песни и танца «Зэмхэсэг» бии. Тэндэһээ, ансамбльһаа гоё дуушад, хатаршад гараһан байна. Минии гоё үлгы нютаг Зэмхэ. Сахирай дунда һургуули дүүргэжэ, саашадаа Чайковскийн нэрэмжэтэ Уралай колледжын оюутан боложо, тиигээд лэ тэндэ минии багша, арадай дуунай багша Цынгуева Жаргалма Цыденовна байгаа. Һүүлдэнь багшатаяа ехэ конкурс юумэндэ хабаадажа, нэгэдэхи, хоёрдохи һуури эзэлһэн байнабди. Сольно-хоровое народное пение гэһэн отделени дүүргэжэ гарааб. Тиигээд лэ бүхы багшанарта ехэ баярые хүргэнэб. 2018 ондо улас хоорондын «Алтаргана» нааданай урилдаанда хабаадажа, түрүүшын һуури эзэлжэ, Алтарганын дангина болооб. Хэдэн жэл соо олон урилдаанда хабаадаад, түрүүшын һууринуудые эзэлһэнэйнгээ түлөө Буряад правительствын «Талантливая молодёжь» гэһэн государственна премидэ хүртөөгөө. Мүнөө харагшадта эгээ минии дуратай дуун, арадай дуунуудые дуулаад үгэхэб. Түрүүшын дуун «Айл шалуулаарай». Энэ дуун амаршалгын дуун. Удаадахи дуун «Ангархан далайда». Мүнөөдэрэй манай айлшан Захааминай аймагай Дүтэлүүр нютагай Алина Дондоковатай танилсаба гээшэбди. Залуушуулнай буряад арадайнгаа дуунуудые дуулажа ябахадань, буряад хэлэмнай, ёһо заншалнай саашадаа хүгжэжэ, мартагдангүй ябаха гэжэ найданабди. Дахин уулзатараа баяртай, нүхэд.